Sambal sotong sudah siap. Oke guys, sudah siap. Sambal sotong sambal ala TKW Malaysia nasi lovelock ya guys. Boleh dicoba resepnya, simple, gampang, dan rasanya luar biasa. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Nasi Lovelock. Di video kali ini saya mau buat sambal sotong guys, sotong atau cumi ya. Ini udah saya cuci bersih, saya potong jadi dua ini guys. Ini belum ada yang dipotong apa, udah saya cuci bersih. Dan ini bumbunya ada tomat, ini tomatnya besar ya guys, jadi saya pakai separuh. Ada cabai merah, bawang merah, dan bawang putih. Ini semuanya nanti mau saya blender guys, saya haluskan pakai blender. Ini guys, bumbunya sudah saya haluskan, kita tumis. Kita tumis guys, minyaknya sudah panas, kita masukkan sambal sotong sederhana guys, tapi rasanya luar biasa. Oh ya, terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung channel saya. Terima kasih juga buat teman-teman yang sudah like, comment, subscribe. Saya doakan semoga teman-teman panjang umur, sehat selalu, dan murah rezekinya dimanapun teman-teman berada. Amin. Yang belum subscribe, bantu subscribe ya guys, biar saya tambah semangat lagi membangun channel ini. Sambal sotong sederhana. Jangan lupa garam, Ajinomoto, penyedap rasa secukupnya ya guys. Kalau teman-teman mau mencoba resep ala TKW Malaysia, masukkan garam secukupnya guys. Masak sup guys. Kita masukkan sotonya guys. Barang tidak tengok punya mo. Tengok tekor.
Mana saja tidak. Toto itu mereka 2 orang. Saya ada ini. Itu mereka 2 orang. Saya tahu. Ya, jaga lagi orang. Saya sini. Kan yang ada dua asap kan besar. Jangan sini 5 tahun dekat lah. Kita awak, kok tak. Itu punya 2 orang itu dia punya kerja. Ya, sama. Cook sambal sotong. Sambal sotong ala TKW Malaysia guys, ala Naysila vlog. Ini saya ada sup tuh guys, sup ayam. Butter to cover. The big cover here, butter to cover. Nah, di sana. Aduk-aduknya. Ini guys, sudah siap guys sambal sotongnya guys.